En la lasta video ni visitis Tokion. Ni restos en Tokio ancora kelkajn tagojn, sed ni faros tagajn ekskurson en la ĉirkaŭaĵo. Nia unua vizito ekster Tokio estos Kamakura, 1 horon sude per trajno. Ni unuafoje vidas Pacifikon. Kamakura estis la ĉefurbo de Japanio en la 13. jarcento, kaj ĝi estas fama pro tio, ke ĝi havas tre multajn templojn kaj sanktejojn. La unua en nia itinero estas la budhisma templo Hasedera. Tiuj tabuletoj nomiĝas japane ema, kaj oni povas uzi ilin por skribi siajn dezirojn. En kelkaj temploj ili havas pli originalan formon, kiel ĉi tie, kie oni uzas ankaŭ ostrajn konkojn. Nur 10 minutojn piede de tie estas alia budhisma templo, Kotoku-in. Ĝi estas verŝajne la plej fama loko en Kamakura, ĉar tie oni trovas 13-metran statuon de Budho. Kamakury! Post duonhora promeno tra arbaro ni alvenas de la sekva loko, la sanktejo Zeni-Arai Benzaiten Ugafuku. Kvankam ĝi estas ŝintoa, ĝi estas dediĉita al Benzaiten, kiu estas budhisma diino, se mi bone komprenis, ĉar kiel mi diris en la lasta video, religio en Japanio estas komplika afero, kaj la du religioj foje intermiksiĝas. Ĉiaokaze tiu sanktejo estas populara loko pro tio, ke onidire mono lavita en tiu groto multobliĝos. Post vojo tra parko, arbaro kaj tombejo ni reproksimiĝas al la urbo. Ni manĝas ramenon en malgranda restoracio kaj eĉ en la ĝardeno estas eta sanktejo. La ĉefa sanktejo en Kamakura, rekte en la urbocentro, estas Tsurugaoka Hachimangu. Glaciaĵo el dolĉa terpomo estas surprize bongusta. La tago ne finiĝis, ĉar survoje al Tokio ni haltas en Yokohamo. Ĝi estas la dua plej granda urbo en Japanio, do kompreneble vespero ne sufiĉos por viziti ĝin, sed ni almenaŭ volas vidi la modernan kvartalon Minato Mirai, kaj ĝi estas impresa loko. Ni vojaĝis tiom for de Eŭropo por trovi germanan oktobrofeston. En Yokohamo estas la plej granda ĉina kvartalo en Azio, ekster Ĉinio kompreneble. Sekva tago, sekva ekskurso. Ĉifoje ni iras al Nikko. Tiu urbo, kies nomo signifas sunlumo, estas en la listo de monda heredaĵo pro siaj multegaj temploj kaj sanktejoj.
La unua templo kiun ni vidos estas Rinnoji. Fronte al ĝi estas la ĝardeno Shōjoen. Ĝi estas tre bela, mi ŝatas tiun ĝardenon kun perfekte prizorgataj herbo kaj arboj, kaj kiuj plej ofte enhavas lageton kun karpoj. Estas multegaj homoj, kiuj atendas por eniri elstaran lokon, la ŝintoan sanktejon Tōshō-gu. Ĉe tiu konstruaĵo estas skulptaĵo de la famaj tri saĝaj simioj. La ornamaĵoj ĉe tiu pordego estas belegaj. Tiu sanktejo estas tiom unika, ĉar ĝi estas maŭzoleo de Tokugawa Ieyasu, shoguno kaj la lasta el la tri unuigintoj de Japanio. Tiu longa ŝtona ŝtuparo kondukas al lia tombo. Estas tempo tagmanĝi kaj gustumi la lokan specialaĵon, juba. Ĝi estas tavolo kiu formiĝas kiam oni boligas sojan lakton. Ĉi tie ĝi estas kuirita en malsamaj manieroj kaj servita kun soba nudeloj. Komencas pluvi, sed tio ne malhelpos al ni promeni. Ni iom eliras el la templa kvartalo por vidi la riveron Daija. Ĝi formas belan kanjonon, ĉe kiu estas dekoj da budhismaj statuoj. Restas iom da tempo antaŭ la trajno, do ni iros al lasta sanktejo Ftarasan. Nikko estas belega urbo, sed mi ne rekomendas viziti ĝin dum unutaga ekskurso kiel ni faris. La vojo el Tokio daŭras 2 horojn kaj unu tago ne sufiĉas por vidi ĉion. Se vi iros al Nikko, prefere restu almenaŭ 2 tagojn, tiel vi povos viziti ankaŭ la ĉirkaŭan naturon. Proksime estas lago kaj akvofaloj, kiujn ni ne povis vidi. Nia lasta ekskurso apud Tokio estos Hakone. Ĝi estas urbo en nacia parko kaj ĝia teritorio inkluzivas vulkanon kaj lagon. Ni faros klasikan itineron, kiu kondukas ĉirkaŭ la tuta areo per diversaj transportiloj. Mi tre ŝatas, ke en Japanio oni atendas trajnojn en vicoj. Alveninte al la stacidomo, ni tuj iras per alia malgranda trajno. Poste ni plu iras per funikularo. Tie ni iras per telfero kaj ni ekvidas la valon Oakudani. La pejzaĝo estas nekredebla, mi neniam vidis ion similan. Tie ni vidas parton de la vulkano kun varmaj fontoj kaj sulfura fumo. La odoro ne estas ege agrabla, sed la loko estas tiom bela, ke tio ne gravas. De ĉi tie oni povas admiri la monton Fuji, sed hodiaŭ ne tiom. Malgraŭ la bela vetero estas nuboj, kiuj plejparte blokas la vidon. Sed tio, kio elstaras malantaŭ la nuboj, estas la pinto de la monto Fuji. Loka specialaĵo estas nigraj ovoj. Temas pri kutimaj ovoj longe kuiritaj en varma vulkana akvo.
Onidire, manĝi nigran ovon plilongigos vian vivon je 7 jaroj. Eble ili ne estas tre apetitvekaj, sed ene ili aspektas kaj gustas kiel normalaj boligitaj ovoj. Hodiaŭ estas dimanĉo kaj morgaŭ estos feria tago. Se vi volas iri al Hakone, eble provu dum labortago. Post longa atendo, plia telfero kondukas nin suben al la lago Ashinoko. Ni transiros ĝin per tiu pirata ŝipo. De la lago estas bela vido al la pinto de la monto Hakone. Nun ni iras piede al tio, kion oni ŝajne povas konsideri la urbocentro de Hakone. Antaŭ tiu ŝintoa sanktejo estas granda torio ĉe la bordo de la lago, kiun ni fakte povis videti de la ŝipo. Estas denove multaj homoj, mi ne atendos en vico por fotiĝi tie. Nun buso rekondukos nin al la stacidomo. Hakone sendube estas rekomendinda ekskurso kiam oni vizitas Tokion. En Tokio ni manĝas lastan vespermanĝon, kaj morgaŭ matene ni forlasos la regionon por viziti aliajn partojn de Japanio. Ĝis